¿Sabías que el aguacate puede ser tóxico para tus mascotas? En los próximos segundos, descubre por qué debes mantener a tus mascotas alejadas de esta fruta. El aguacate contiene una sustancia llamada persina. Esta puede ser peligrosa para los perros, gatos y aves. La persina puede causar vómitos, diarrea y, en casos graves, insuficiencia cardíaca. Aunque algunos perros pueden comer pequeñas cantidades sin problemas, otros no. Por eso es mejor no arriesgarse. Incluso las hojas y el tallo del aguacate son tóxicos para los animales. Si sospechas que tu mascota ha comido aguacate, consulta al veterinario de inmediato. Mantén los aguacates fuera del alcance de tus mascotas. Para más consejos y cuidado de mascotas, suscríbete a nuestro canal. Dale like si te ha resultado útil esta información. Y comparte para ayudar a otros dueños de mascotas.